Kaatu n na brother, n so, ite ko ite mu keme ti saayiŋ sanji 2. Muŋ ne ye ite puusi ka taa ɲiŋ kemetiyaa kono? Muŋ ne ye ite bondi misilimiyaa kono ka taa kemetiyaa kono? Miŋ ye n bondi Islaamoo kono. Because Islaamoo kono, nte bondi diinoo kono. Ŋa a je ɲaameŋ, i la diyaamu ɲaa be ɲaameŋ. Ayi, ŋa ɲiŋ je ko i be informriŋ baake, baake, baake le. Yeah, because n ka read le every day. Because ɲiŋ sanji 2 kono, niŋ moo ye a jiibee daal, i ye kuu jamaa le, ha? N ka read le because, yeah. So, miŋ ye n bondi diinoo kono, wo le biriŋ n naata, you know, biriŋ n naata taamoo kono jaŋ, Islam, the real Islam, wo, the real Islam faŋo, wo version te ntolu bulu Gambia. Ntolu, niŋ i ko Islam, ntolu minnu be Gambia, ntolu le beteyaata the real Islam faŋo de. No, no. Haa, bari niŋ i ye bukoo karaŋ, ite ka bukoo tara ɲaameŋ, aniŋ ite be nuŋ ɲaameŋ, as Islam is different. So, nte biriŋ n naa jaŋ n ka sali le, n ka suŋ, niŋ n jiita trainoo kono, n ka n lafi ka n na diinoo semboo warandi, you know. So, daawalaalu ka tara dulaalu to, daameŋ n ka taa n ka loŋ kee lamoyi puru ka n na diinoo semboo wara, because m maŋ tuwaa duŋ bankoo le kaŋ. I faŋolu ye n suutee le, ɲiŋ ka loo jaŋ, ɲiŋ ka loo jaŋ, i naata i ye n kontoŋ, brother, bo ɲaadii, n be jaŋ. You know, i ko n ye ko, you know, i ka Kuranoo karaŋ noo le. Sorry, i ko, "Ustad, are you a Muslim?" N ko i ye ko, "Yes." I ko, "Mashallah," n niŋ i ye ɲoo kontoŋ, you know. "Can you read Quran?" N ko i ye ko, "No, nte buka Kuranoo karaŋ noo wo ɲaa, but n na sooroo jamaa le loŋ, n ŋa sali ɲaa, n ŋa a bee le loŋ, you know. Islamoo la five pillars, n ŋa a bee le understand." So, i naata a fo n ye ko, "Can you read in English?" N ko i ye ko, "Yes." So, Quran translation in English, i ko n ye, "Read, brother, you know, i la diinoo semboo warandi." A yitandi n na faŋ komi n be kaafiri bankoo le kaŋ, n ko i ye ko, "Yeah, yeah." N ŋa wo bukoo taa, so niŋ n fanaŋ ŋa chance soto, n ka a karaŋ, n ka a karaŋ, fo n futata Suratul Nisa, you know, verse 24, "Ma malakat aymanukum." So, jee n kuŋo kumata wo le to, you know. N ŋa questioning start. Right hand possess. Haa, right hand possess. Niŋ i taata keloo la, i ye moo miŋ muta, you know, i la right hand la, wo mu ite faŋo taa le ti. You can do whatever you want to do with that. Aduŋ Ala ye wo accept le. So, ŋa moo ɲininkaa, ŋa miŋ ɲininkaa faŋo, wo be Detroit le, Detroit alimaamoo le, ŋa a call, ŋa naa diyaamu taa, you know, after, ate mu Araboo le faŋo ti, you know. So, after a bee explain, a ko n ye Kiilaa la time o is what happening, because i be a je la, saayiŋ a yitandi n na fo niŋ America faŋo taata Afghanistan, niŋ dulaalu keleta, niŋ i ye moolu muta, what they do, those prisoners of war. You know, so a maŋ n convince noo, because nte be ɲaa, nte maŋ lafi ka moo jooyaa. Aduŋ moo jamaalu be jee, niŋ ŋa a ɲiniŋ, i ka a fo n ye, haa, that time is, yeah. So nte ka a miira komi Ayisa wolu ka joŋolu minnu bula, wo joŋolu ɲiŋ, like, komi moolu la joŋolu i naata i ye i bula, bari nte faŋo buka a loŋ noo komi wo joŋolu mu itolu faŋo la joŋolu le ti. Same. Yeah. Ok, wo joŋolu ɲiŋ, i ye a loŋ i ka joŋolu muta le. Bari janniŋ misilimeyaa ka naa, fo jooyaa kiliŋo maŋ tara keeriŋ nuŋ fo? A be keeriŋ, a be keeriŋ. Ok, kabiriŋ misilimeyaa naata, wo jooyaa, a tu jee le fo a ye a bondi le baŋ? A maŋ a tu jee, a continue wo le kono. Bari saayiŋ fo jooyaa kiliŋo, a misilimeyaa kono le fo a maŋ tara? Jim, yaa, n ko i ye ko jooyaa hani bii a be misilimoolu kono. Misilimoolu kono. Bari banku kiliŋ fo n ye. Jooyaa bii hani bii a be misilimoolu kono, especially ɲiŋ Arab bankoolu kaŋ. Ntolu la moolu miŋ ye a loŋ ko fo wolu mu misilimoolu le ti. Niŋ i dunta kaafiroo la bankoo kaŋ ne, i ka a fo alhamdulillahi daŋ niŋ i be ɲoŋ Arab misilim bankoolu kaŋ. Fo i maŋ a loŋ ko wo mu jooyaa le ti? A maŋ ke moo bee fanaŋ ti de. N ko, n na moolu ka bataa Arab bankoo kaŋ ne. Aduŋ a maŋ ke i ka taa sii Arab bankoo kaŋ, just i ka tambi le, i ka taa kaafiroo la bankoo kaŋ. I ka i muta, i ka i siti, i ka i waafi jee, i ka i buutee, i ka i toora, i buka soŋ ka. Aduŋ ite niŋ wolu bee denta diinoo la. Ok, so, fo Gambia kiliŋo ɲiŋ, fo jaŋ, jooyaa be jee le fo a te jee, misilime jooyaa be jee le fo a te jee? Jooyaa te Gambia. Ok, so, fo kabiriŋ wo Kiilaa naata, a ko le ko, misilimeyaa ɲiŋ, fo Araboolu dammaŋ ne taa mu, fo moo bee le taa mu? Biriŋ Kiilaa naata. Kuranoo, nte biriŋ ŋa Kuranoo karaŋ, a ko le Arabic prophet, a maŋ a fo, a to, Jadama, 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 i ye a loŋ, ɲiŋ basitu a be a la story le explain kaŋ miŋ ye a loŋ ko a important ta baake le, i ye moolu bondi kaŋ wo kaŋ na, but niŋ a ye wo baŋ foloo, niŋ i lafita question la, i niŋ a si ɲoo question. I ko, keme, siyaamoo, i ko i ye moolu le je siloo kaŋ i ye Alkuraanoo dii i la, aha, Suratu Nisa, aymanakum, aha. Yeah. Haa, biriŋ ŋa wo je, ŋa a karaŋ, ŋa moolu ɲininkaa, i maŋ n convince noo, i ye a yitandi n na ko, yes, that time, joŋolu be keeriŋ ne, that time, niŋ i taata, niŋ misilimoolu niŋ fenkoolu keleta, niŋ i ye moolu muta, ke. So, after faŋ, i naata a yitandi n na faŋo, komi, you know, diinoo ɲiŋ faŋo kono, like, you can even, wo musoolu faŋo, hani musoolu be i bulu, a jarita i ye le, i niŋ wo slaveolu ye kafu, wo, biriŋ ŋa wo bee lamoyi le, moolu ye bee fo n ye, you know. You know, right hand, it's called right hand possess. You know, because there was a time faŋ i taata dulaa le to, you know, komi keloo teŋ ti i ye joŋolu muta, i lafita i niŋ wo joŋolu ye laa straight up, so i taata i ye Kiilaa ɲininkaa, wolu bee le be jee, you know, puru i niŋ joŋolu ɲiŋ ye laa, wo bee le be jee. So nte la, you know, ka Kiilaa ɲininkaa fo wo joŋolu ɲiŋ ye ɲiŋ muta teŋ de i la, you know, wolu mu moolu le miŋ ye a loŋ ko i futuuta le, so fo i niŋ wolu si laa noo le baŋ? So, Kiilaa ye a yitandi ko yes, ali niŋ ɲinnu se i laa noo, because as long as ali ye ɲinnu muta, ɲinnu maŋ ali la right hand possess wo le. Saayiŋ i la wo previous futuo ɲiŋ, wo is annul already, a cancel ta le, you know. So, you know, gaalu taata, you know, i niŋ wo joŋolu ye i laa, you know. So, verse doo faŋo be jee le, Ali faŋo le, fo verse le, fo hadisoo le. Ali a ye joŋo muta, i maŋ a talaa foloo, wo buuti, i maŋ a talaa, a taata niŋ wo joŋo ye i laa. So, biriŋ a ye i laa, so i taata i ye a report kiilaa ye, i ko a ye, kiilaa ko, okay, fo i jealous ta Ali la le baŋ, you know, he deserve more. So, niŋ moolu, misilimoolu ka naa i ka a fo le, ah, no, slavery, you know, a te jee, you know, Islamoo slavery te jee. So, nte ka a je le ko i ka scriptures ɲiŋ i ka a jump le. I ɲaa ka miŋ je, i ka miŋ ye favor, i ka wo le topic, miŋ maŋ favor, they don't want to hear that. I ka move, i ka taa. But comme i ka a fo Islamoo maŋ slavery haraamuyandi, because niŋ wo hani Bilal faŋo, dee miŋ kiilaa banta, waraŋ saba ye wo le ke, a be jee le, doolu ko fula, doolu ko saba, kiilaa banta luŋ miŋ. A bota jee a taata Abubakar kaŋ, a ko Abubakar ko, "Free me if you bought me for the sake of Islam." A ko a ye ko, "Keep me." But no, a ko, "If you bought me for yourself, keep me. If you bought me for the sake of Islam, Prophet Muhammad is no more here. You can free me." Kiilaa, ate fanaa. Wo mu muŋ ne ti Mandinka kaŋo la, wo kotoo mu muŋ ne ti Mandinka kaŋo la, because moo jamaa be jee a si ke. A ko a ye ko, niŋ i ye a tara i ye n saŋ i faŋo le kamma, i se n free. But niŋ i ye a tara i ye n saŋ Islamoo diinoo le kamma. No, a ko a ye niŋ i ye n saŋ ite faŋo kamma, i se n muta le, i ye n muta. But niŋ i ye a tara i ye n saŋ Islamoo diinoo le kamma, m bula ŋa free. Because Muhammad te jaŋ koteke. I ye a je. So a naata a bula wo le ɲaama, a free ta, you know. Ate maŋ stay jee faŋ, ate Bilal a maŋ stay jee, a naata taa Damascus le, you know. A naata Islamoo diinoo ɲiŋ spread wo le to, you know. So wolu bee ka a yitandi ko, so why would somebody be wordoo use la ka a fo free me, niŋ a tara a be free riŋ? Yeah. So, ite lafita a fo la, wo to Bilal, wo to Abubakar ka baa Bilal saŋ, a maŋ Bilal firindi hani saayiŋ. Because a be i la bukoo to wo le ɲaa, Bilal ye wo le fo, a ko, m free. A ye a fo le. It's a sahih hadith. A ko, "Free me if you bought me for yourself. If you bought me for Islam, free me. Muhammad is no more." A free. So saayiŋ, continue answer. A taata Damascus. A taata Damascus. Saayiŋ, so, continue answer. Okay. Haa, Islam diinoo is, you know, Bible fanaa kono, you know, wo le a tinna biriŋ ŋa diinoo bula, ŋa wolu bee le safee moo bee ɲaa ye a je, because n ko i ko niŋ a tara slavery be ɲiŋ book fuloolu kono, you know, as an African, we don't even have to believe this book. Because bukoo miŋ ye a loŋ ko a joŋolu, a daa te yele, Bible faŋo ko i la joŋo i se a buutee noo le. As long as a maŋ faa, you can beat your slave. N taata Bible be n bulu, Qur'an be n bulu, n ka i bee karaŋ. So, ŋa a je ko, okay, you know, ɲiŋ diinoo maŋ nte satisfy, no. Janniŋ n ka futa Kemet faŋo, janniŋ n ka futa Kemet foloo, after n be jee, you know, for 3 days, you know, n ka sii n ka miira, n ka a fo ko, like, niŋ diinoo te i bulu, what else, you know, so n ka jahase muŋ ke, bari n naata sii n ka miira. After, you know, ŋa miira, so n dunta ko, you know, ka feŋolu check, ka a je ko Africa faŋo, ɲiŋ diinoolu naata ɲaadii le. It's a horrible story. It's a horrible story niŋ i ye a read. So after ŋa wo read, ŋa a read, ŋa a read, ŋa a loŋ ne ko, okay, in fact, a naata nuŋ violence la, a maŋ naa i ka a fo peace ɲaama, a maŋ naa wo kaŋ wo ɲaama. Because niŋ i taata ɲiŋ 18th centuries ɲiŋ miŋ tambita teŋ, Fodé Kaba wolu, Fodé Silla wolu, i ye keloolu minnu ke ka duŋ fo Casamance wolu kono ka naa Seku Umar Fuuti ɲolu. Ke Seku Umar Fuuti wolu ka moolu, i ka i forcer le, i ye ke misilimoo, niŋ i maŋ ke misilimoo ti, i ka i lipa le, i ye i faa. Aduŋ, so i ye moolu dundi diinoolu kono wo le ɲaama, ntolu bee wuluuta wo le kono. So i ye a je, bari mama saba, mama naani, niŋ i taata wolu to, i be a tara wolu maŋ ke nuŋ diinoo ti, wolu le challenge, so wolu le minnu wuluu, wolu le wuluuta a kono le already, wolu le faŋolu je a kono. So feŋo miŋ ye a loŋ ko moo le ka taa heaven kono, a maŋ ke ite ti. Nte fee, niŋ ite ɲanta ka a fo a ye, i maŋ ɲaŋ na ka violent. So niŋ i taata i muruta back to 7th centuries, biriŋ Prophet Muhammad 610 a keta misilimoo ti fanaŋ. After janniŋ a ka bo Madina ka taa Makka, wo ka bo Makka ka taa Madina, janniŋ a ka taa woto foloo. All the Madinan surahs are, sorry, all the Meccan surahs are peaceful and preaching. But when they went to Medina, the time they have power and chapter start, wo tumoo le i ka Ala la kamfaa je Qur'aanoo kono. You know? Brahma. So, Brahma, bari n se ɲininkaari domandiŋ rek, ali Mama Janke, ɲininkaari niŋ tambanda. Prince ko Birame? Birama Maka, Birama Maka, kamfaa sooroolu, wolu jiita Madina fo Maka? Kamfaa sooroolu bee jiita naŋ Madina le. Sooroolu minnu bee bota Maka, Maka surahs, most of them are very short surah, you know, aduŋ i ka ke preaching ne ti, you know, lakum dinukum waliya din, i la diinoo taa, ŋa n na diinoo taa. Lakum dinukum waliya din, Maka sooroo loŋ fo? Lakum dinukum, I have to check it again, but most of these Meccan surahs are short surahs. Ŋa Maka sooroo loŋ, because i ye a loŋ i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, Maka sooroolu, i ko Maka sooroolu ka kuulu le. Lakum dinukum.